بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Аллах Тагъала сыйлы Къуранда айтады: «Сизге, — дейди, — келгенди келечи кесигизни ичигизден. Сизни анга сырт бургъаныгъыз анга бек ауур, бек къыйын тиеди, — дейди. — Бек сакъды сизге, — дейди, — эмда муъминлени джюрекден сюйюб, эмда джазыкъсынады аланы», — деб алай айтады. Бу сыйлы аятда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны Аллах Тагъала аслам джумушу не болгъанын Аллах Тагъала былайда чертген этеди. Ол не затды? Биринчиси, бизге къайгъыргъаны Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, эмда джюрегинде, джюреги бла сюйюб, эмда джазыкъсыннганы, аны айтады. Аллах Тагъала айтады: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم». Сизни ичигизден келген, дейди, Файгъамбар, дейди. Къайдан болса да келиб, сиз танымагъан адам тюлдю, дейди. Сизни ичигизден келген бир адамды, дейди. «عزيز عليه ما عنتم». Анга къыйын тиеди, дейди, сизни сырт бургъаныгъыз, дейди. Джарсыгъан этеди, дейди. Эшитирге излемегенигиз, ангыламагъаныгъыз, джолгъа сюелмегенигиз, Аллахыгъызны таныргъа излемегенигиз, Аллахха бойсунмагъаныгъыз. Бу затла, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джюрегине къыйын тийгенле бу затла. Биз бусагъатда Аллахны буйругъу бла Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны туугъан айындабыз, Аллах айтса. Ол сыйлы Файгъамбар алейхиссалату уассалам бу сыйлы айда Аллах Тагъаланы кесини излемеги бла бу айда туугъан. Ол себебден Аллах Тагъала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны умметинден болгъаныбызгъа Аллахха шукурла болсунла, учсуз-къыйырсыз да. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны таныгъанладан Аллах Тагъала этсин барыбызны да. Бусагъатда хар ким бирер тюрлю бир сыфатда, бир халда кёргюзтюрге излейле Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Амма Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны керти сыфатын Аллах Тагъала Къуранда керти халын айтханы: «Сизни ичигизден ийгенме мен Файгъамбарны», — дейди. Сиз аны айтхан сёзюн тынгыламагъаныгъыз бек къыйын тиеди анга, деб алай айтады. Инджилген этеди, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Анга ушаш талай аятла да барла Къуранда. «لا تتعب نفسك عليهم حسرات», кес кесинги къурутма, дейди, алагъа къыйналгъандан, дейди, бир аятда. Бир аятда айтады: «لعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا». Сен кес кесинги къыйнаб, дейди, ёлтюрге джетдириб тураса кесинги, дейди, къурутуб бараса, дейди, кесинги. Ала, дейди, бу ашхы сёзге ийнанмагъанлары себебли, деб алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам файгъамбар болгъандан башлаб, Аллах Тагъала: «Энди юйрет, عشيرتك الأقربين, энди башла, — дейди, — кесинги джууукъларынгдан, эмда юйдегингден», — деген сагъатда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам эм биринчи кесини юйюнден башланнган. Аллахха чакъырыб, кесини юйюнден, юйдегисинден, сабийлеринден, аладан тебреген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Нек десенг, адамны джашауда эм бек къайгъыргъан заты адам болуб, ол кесини эт адамларыды. Алайды да, сёз ючюн. Биз да бюгюнлюкде бу затны юсюнде былай иги эс бёлмегенлигибиз да, ол да бизни джарсыуубуз да, Аллах кеси сакъласын. Нек десенг, адам биринчи юйюнде адамындан, нек десенг, кетмезлиги киши да джокъду дунияда. Бир мадары болуб, артыкъсыз да бу сыйлы Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам туугъан айда иннет этиб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къалай къайгъыргъан эсе кесини юйдегисине, Аллахны джолуна сюелтирге деб, ол халда къайгъырылгъан сагъатда, Аллах айтса, этилмезлик зат болмаз деб турама. Нек десенг, бизни миллетибиз алайса муслиман миллет. Джангыз кесек кесин чыныкъдырыб, Аллахны аллына къуллукъ этерге, намазгъа сюелсе, ол сагъатда, Аллах айтса, къалгъан зат анга бола барлыкъды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам юйюнден башлаб, юйюндегиле тюзелгенден сора, ол сагъатда тышындагъыла бла сёлешиб тебрегенде, тышындагъыла юйюндегиле ангылагъанча ангыламагъанла Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Тышындагъыла тебреген, кими алдаукъчу деб, кими ётюрюкчю деб, кими хыйнычы деб, кими аллай, кими быллай. Не зат этген Файгъамбар алейхиссалату уассалам сизге? Не рысхыгъызнымы алгъанды, адамыгъызнымы ачытханды, неда джолугъузнуму кесгенди, неда юйюгюзнюмю сыйыргъанды? Джукъ да этмегенди да Файгъамбар алейхиссалам былагъа. Аллахха ийнаныгъыз деген джангыз. Аллахха ийнаныгъыз, дейди, Аллахха ийнансагъыз, къутуллукъсуз деген. Аллахха ийнансагъыз, хорларыкъсыз, дейди. Аллахха ийнансагъыз, къутуллукъсуз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ма ол сёзлерин кёлтюралмайын, шайтан алайды да, шайтанны джумушу нюр джайылырын излемейди. Сора тюрлю-тюрлю сагъышланы адамланы башларына келтирип, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа джаулукъ этдирген. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтады, «Харисун алейкум». Аллах Таала айтады, сизге бек сакъды, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Кечеси, кюню да сизге сагъыш этеди, дейди. Сизге, муслиманлагъа бек сакъды, дейди. Файгъамбар алейхиссалам муслиманлагъа бек сакъды, муслиманла бир-бирлерин соялла бусагъатда. Кёзюгюз, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сакъды, агъына да, къарасына да, сарысына да, не тюрлюсюне да, «Ля иляха илляллах Мухаммаду Расулуллах» деген, барыгъыз да къарнашласыз, дейди. «Ва кунтум би ниъматиллахи, ва асбахтум би ниъматиллахи ихуанан», дейди Аллах Таала Къуранда. Сиз Аллахны ниъматы бла къарнашла болгъансыз, дейди. Къарнашла болгъансыз деген джеринде ат бетле табып, излеп, бир-бирлери бла бёлюрге, джаулукъ этдирирге, къанын тёкдюрюрге. Муслиманланы бусагъатда энди аладан бек чачылгъанды деп айтыргъа тилибиз бармаз, алай болгъанлыкъгъа бирлешип туралла деп айтырча тюлдю. Бирлешгенден бек узакъдыла муслиманла бусагъатда. Бек узакъ. Къайда болса бир бирлик болсун деген джерде аягъа бир джюз къайгъыны сугъулгъан этеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Аллах Таала айтхан сагъатда, «Харисун алейкум». Сизге бек сакъды, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бек къыйналады, бек къайгъырады, бек сакъды, дейди. Бизни бла къалмай, кесини заманындагъы бла къалмайын, ызындан ким келлик эсе муслиман болуп, барысына да бек сакъ болгъан, дейди. «Харисун алейкум бил муъминина рауфун рахим». Рафа, джамагъат, рауф деген, рауф кимде болады? Рафа ол анадан сабийге болады. Ана былай акъылындан тайгъанча алай къайгъырады, сабийге джукъ болады, тебресе алайды да. Ана чапханча аны къутхарыргъа, ата аллай бир хыйсабы джетмей къалгъан боллукъду. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа да бир тиширыу къолунда сабийи бла айтхан эди, «Я Аллах келечиси», дейди. «Аллахмы джазыкъсынады муну, огъесе менми джазыкъсынама?» дегенде, «Менми бек джазыкъсынама?» дегенде, Файгъамбарыбыз алейхиссаламны кёзюне джыламукъ урады да, дейди. Нек урады кёзюне джыламукъ, нек десенг, билген экен ким джазыкъсыннганын. Ангылагъан экенди джазыкъсынмакъ кимде болгъаны, джазыкъсынмакълыкъны иеси ким болгъаны. Ол джазыкъсынмакъ деген сезимни ол ананы джюрегине ким салгъаны. Аны джюрегине сезимни салгъанмы джазыкъсынырыкъды, огъесе анамы джазыкъсынырыкъды? Джамагъат. Ненча ананы джюрегине ол сезим кетген сагъатда сабийлерин атып кетелле. Кими сабийин ёлтюрген этеди ичинде. Кими туугъан сагъатда атып кетеди. Атып кетмеселе боллукъ эди бусагъатда детдомла, сёз ючюн. Сора Аллах Тааламы бек джазыкъсынады, огъесе бу сабийни менми бек джазыкъсынама деп айтады ол тиширыу. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам джыламсырайды, дейди, кёзю айтады. Аллах бек джазыкъсынады, дейди, аны, дейди. Сора тиширыу джууап къайтарады. Эй Аллахны келечиси, дейди, мен сабийими отха аталлыкъ тюлем, дегенди. Аллах къалай атарыкъды муну отха, деп алай сорады. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, къатын, дейди, кёп билиннген зат айтылынып бармайды, дегенди. Мен билген затла айтылынып бармайла. Айтылыннганы да хар бир ангылап барлыкъ тюлдю. Ол себепден Аллаху Таала бек джазыкъсынады дей эсе, Аллаху Таала бек джазыкъсыннганына арымсыз ийнаныргъа керекди. Огъай, Аллах да атарыкъ тюлдю отха деген болса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, ол сагъатда гюнахла не сюйсе этсинле дегенча боллукъду. Амма айтады, тиширыу, дейди, хар билиннген зат айтылынып бармайды, дегенди. Ол себепден рауф, рафа, ол джюрегинде джумушакълыгъы, ол къайгъыргъаны, джан аурутханы Файгъамбар алейхиссалату уассаламны умметине учу-къыйыры болмагъан, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, мен джан аурутама, Аллах Таала айтады, джан аурутады миллетине, умметине, дейди да, биз да не этебиз? Бу аллайды, бу быллайды, муну ызындан намаз этилмейди. Бу, ол муслиман деген сёзню учуз этгенбиз, джамагъат. «Ва хува саммакум муслимин», дейди. Аллах атагъан сизге муслиман деген атны, дейди. Сен атамагъанса, сен не ишинг барды анга муслиман деген атны бере алыргъа? Сен кимсе, анга муслиман тюлдю деп айтырча? Аллах атагъанды аланы муслиманла деп алай айтады Аллах Таала. Мен атагъанма алагъа муслиман деп алай айтады. Муслиман деп атагъан Аллахны айтхан сёзюн къуллары биреуленден бери сыйырыргъа эркинлиги джокъду, джамагъат. Анга игичик сагъыш этерге керекди адам баласы. Къайры сугъулуп баргъанын. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, Аллах Таала айтады, «Бил муъминина рауфун рахим». Муъминлеге, дейди, джазыкъсыныучуду, къайгъырыучуду, эм да рахматлыды, дейди. Джюрегинде рахматы бар, дейди, алагъа, дейди. Аллах Таала башха аятында къарасакъ мынга, айтады: «Уа'ламу анна фикум расулуллах». Ангылагъыз, дейди, ичигизде Аллахны келечиси бар, дейди. Бусагъатда болгъан эди ичибизде Аллахны келечиси, джамагъат. Бусагъатда бир кёрюр эди Аллахны келечисин адам. Джашауунгу берир эдинг, Аллах Тааланы келечисин кёрюр ючюн. Нек десенг, джашаунгу магъанасы да не затды, джамагъат? Ашагъан бла тойгъан, андан сора къабыргъа керексе, эртде, кеч болса да. Сен кёзюнг бла джангыз Аллах Тааланы келечисин кёз бла кёрюр эди адам сагъатда. Аллах Таала айтханды: «واعلموا», билигиз, дейди Аллах Таала. «واعلموا أن فيكم رسوله». Аллахны келечиси барды ичигизде, дейди. Аллах бла байламы болгъан адам барды, дейди. Аллахдан сизге хапар берген адам барды, дейди. Бусагъатда хар ким сагъышы бла сёлешинеди. Ол сагъатда Аллахдан келген бла сёлешинген, джамагъат. Алай айтады: «واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم». Сиз айтхан затны кёп затына тынгыласа, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам, сиз бузуллукъсуз, дейди. Файгъамбар алейхиссаламгъа былай этейик да къояйыкъ, алай этейик да къояйыкъ деп тургъанла да. Файгъамбар алейхиссалату уассалам былагъа не хайыр бар эсе, аны айтханды. Сизни айтхан затларыгъызны кёбюсюне тынгылагъан болса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, сиз бузуллукъ эдигиз, дейди. «ولكن الله حبب إليكم». Алай болгъанлыкъгъа Аллах Таала сюйдюрген сизге, дейди, иманны. Къара Аллахны шагъатлыгъына, джамагъат. Сахабала иманны сюйген этгенле. Айтады: «حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم». Алай болгъанлыкъгъа Аллах Таала сюйдюрген сизге иманны, эм да джюрегигизде джасагъан, дейди. Джасагъан этген джюрегигизге иманны, дейди. Дунияны тюл, тюрлю-тюрлю зауукълукъланы тюл, амма иманны, дейди. Кесин кёрюгюз. Эм да джюрегигизге джасагъан этген, дейди. «وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان». Алай болгъанлыкъгъа джюрегигизден джийиргендирген этген джюреклеригизни, дейди, куфргъа, эм да фасыкълыкъны, эм да ассылыкъны джюрегигиз джийиргенича этген, дейди. Джюреклерибиз джийиргенми бусагъатда, джамагъат? Ассылыкъдан къалгъан затла. Талпып айланабыз аланы этерге, сёз этерге джетсе, бизде бир айталла. Аш да бермей, суу да ичмегенлей, аш да ашамагъанлай, суу да ичмегенлей, тынгылап турлукъ дерча да. Уллу гюнахды. Биреулени ызындан айтырыкъ болса, терс ишлетирик болса, джюреклерибиз джийирген этед ол затдан деп айтырча тюлдю, джамагъат. Аллах Таала аллайладан болсун, Аллах Таала айтханладан. «أولئك هم الراشدون». Ала, дейди, ала джарыкъ джолдагъыла, дейди. «فضلا من الله ونعمة», Аллахдан ашхылыкъ бла эм да ниъмат бла, «والله عليم حكيم». Бу барысы, дейди, Аллахдан ашхылыкъ бла эм да ниъмат да, Аллах Таала билимлиди, эм да хукмулуду деп алай айтады. Сора ахырында да бир аятны айтайыкъ, Аллах Тааланы заманын да алмайым. Файгъамбар, Аллах Таала Къуранда айтады: «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى». Ичигизде ким болса да ашхылыкъ этсе, эр киши, неда тиширыу, дейди. «وهو مؤمن». Этген сагъатында ийнанып этсе, дейди. Кёз баулукъ ючюн тюл, ийнанып, Аллахдан умут излеп этгени болса, дейди, «فلنحيينه حياة طيبة». Биз алагъа, дейди, ашхы джашауун берликбиз, дейди. Ашхы джашау берликме деген. Рахат джашау. Ашхылыкъ, рахатлыкъ, джамагъат, рысхыны кёбюнде, неда властьда тюлдю. Ийнаныгъыз. Не рысхыны кёбюнде, не властьда тюлдю. Ашхылыкъ, рахатлыкъ джюрек тынчлыкъда, джюрек шоншлукъда олду. Адамны джюрек тынчлыгъы, джюрек шоншлугъу, рахатлыгъы джюрегинде не тюрлю рысхыгъа да, не тюрлю оруннга да ауушдурмазчады. Шу алгъын ол уалийле айтханлай, билген эдиле, дейди, патчахла бизни джюрегибизде болгъан затха, дейди, джюрегибизде болгъан насыпны ала ангылагъан эдиле, дейди. Бизни ол насыбыбыз ючюн, дейди, къылычла бла къазауат этер эдиле ала деген. Нек десенг, рысхыны да, орунну да не ючюн этеди? Зауукъланыр ючюн. Да бу Аллах бла зауукъланып турады, рысхы бла тюл. Сора ол зауукълукъну кёрселе, дейди, была, дейди, къылычла бла уруш этер эдиле бизни ичибизде халыбыз ючюн деп алай айтады. Биз аланы, дейди, Аллах Таала айтады, ким ашхы иш этген болса, тиширыула да, эм эр кишиле, эм да тиширыула, дейди, ийнанып, дейди, биз аланы ашхы джашау бла джашатырма, дейди. «وليجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون». Эм да, дейди, сууапларын берген сагъатда ала этген ишден эсе ашхы сууапла берирме, дейди. Сен этген ишинг гитчечик болгъанлыкъгъа, сууабын андан эсе ашхы этерме, дейди Аллах Таала. Былайда не керекди аны этер ючюн? Джангыз ийнаныргъа керекди, джамагъат. Бусагъатда сёлешген кёпдю, ийнаннган азыракъ болуп барады. Аллах Таала Къуранда не дейди? «وقالت الأعراب آمنا». Айтдыла, дейди, арабла, ийнандыкъ деп. Айтады Аллах Таала, айтыгъыз, муслиман болдукъ деп айтыгъыз, дейди. Джюрекге иман кирмесе, ийнаннганнга саналмайды адам. Ол себепден Аллах Таала иманлыладан этсин барыбызны да. Аллахха таукел болгъанладан этсин барыбызны да, джамагъат. Аллахсыз этмесин бизни джюреклерибизни. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа адебибизни, эм да сюйюмюбюзню Аллах Таала кетермесин. Нек десенг, андады бизни насыбыбыз да, андады бизни къутхарылмакълыгъыбыз да, андады бет джарыкълыгъыбыз да, Аллахны аллында рахмат табарыгъыбыз да, Андады къыямат кюн, нек десенг, Аллахны кёре тургъанлайынга, Файгъамбар алейхиссаламгъа чабарыкъды, меннге шафагъат бир эт деп. Нек десенг, билген этед Аллах Таала Файгъамбар алейхиссалату уассаламны эм бек сюйгенин. Билген этед Файгъамбар алейхиссалату уассаламны муслиманланы бек сюйгенин. Ол себепден Аллах Таала, Аллахны рахматын эм да Файгъамбар алейхиссалату уассалам шафагъатын тапханладан этсин барыбызны да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.